Déi alleréischt Reaktioun ass, datt d'Europaparlament en immense Reputatiounsschued momentan erlieft. Dat ass batter. Mir sinn alleguer geschloen. Mir mussen äis elo mol fir unzefänke fänken. Mir sollen näischt an der Précipitatioun maachen, mee mir sollen déi Enquête do ënnerstëtzen, fir datt all Facettë vun där selwechter kënne reveléiert ginn. An da musse mer kucken, ob mer eppes mussen änneren, ob mer kënnen eppes änneren an, le cas échéant, wat muss gemeet ginn, fir datt d'Europaparlament an Zukunft besser équipéiert ass, fir esou Saache wéi déi do definitiv hannerun sech ze loossen. Also d'Europaparlament soll net ophalen, Saachen ze stigmatiséieren, déi net ginn. Dat hei ass elo keng komplett Erfrostellung vum Europaparlament. Dat hei ass e Moment, wou mer mussen den Otem unhalen, kucken, wéi mer nach kënne besser fonctionnéieren. Experten am Medieberäich, an der Kommunikatioun, am Parlamentarismus, déi kënnen Iech bestätegen, datt d'Europaparlament a sech ënnert dem Stréch eng positiv Erscheinung no baussen ass, datt mer awer och net der Regel äis kënnen entzéien, datt och emol an esou engem Gremium kann eppes passéieren. Dat ass äusserst bedauerlech. Et ass eng Exceptioun an ech sinn nach wie vor der Meenung, datt dat do eng Exceptioun ass an och soll bleiwen. An awer muss d'Europaparlament kucken, wéi et elo an Zukunft sech orientéiert, fir datt esou Saachen nach manner oft respektiv iwwerhaapt net kënne méi passéieren. Dat ass net esou einfach. E Kolleeg am Europaparlament huet gesot viru e puer Deeg, ech ginn dat sënngeméiss weider, en hat dat op Franséisch gesot, Wann d'Reputatioun mam Bus fortfiert an et wëllt ee se erëmkréien, da muss ee wëssen, déi kann héchstens ze Fouss erëmkommen. Also dee Prozess dauert vill méi laang. Dorunner si mer amgaang ze schaffen. Ech wëll betounen, datt d'Europaparlament an der Sich no dem, no der Wourecht an dësem Fall en Deel vun der Léisung ass, net en Deel vum Problem, well och d'Madame Metsola, d'Presidentin vum Europaparlament, déi ass ganz determinéiert, fir do Liicht an d'Affär ze bréngen, a si selwer war bei enger Perquisitioun dobäi, esou wéi dat och d'Reglement virgesäit. An och intern ass d'Parlament amgaang, eng Enquête ze maachen, fir ze kucken, wat et sech virzewerfen huet, wat eenzel Membere gedon hunn, fir d'Reputatioun vun deem selwechte Parlament ze beschädegen.